su voluntad for us to do this. Para que nosotros hagamos and esto. His will is timeless. Y su voluntad es eterna. In Romans 11, en Romanos 11, chapter, verse 29, versículo 29, it says, dice, for God's gifts and his call are irrevocable. He never withdraws them when they are given, and he does not change his mind about to those who he gives it to or those who he sends his call. Porque irrevocables son los dones de Dios. Él nunca se los quitan a las personas que se lo dio y no los remueve de su mente a quien él le da su gloria o a quien él ha llamado. So, what this verse is telling us, lo que este versículo nos está diciendo, that if God given you a gift, es que si Dios te dio un don, or he called you to do something, o te llamó a hacer algo, he's not going to take it back. Él no lo va a tomar atrás. He gives it to you, él te lo da a ti, because he knows you can handle it. Porque él sabe que tú puedes hacerlo. Therefore, entonces, our job, nuestro trabajo, is timeless, es eterno, and it's something that God is not going to take from us. Y es algo que Dios no nos va a quitar. And it's something that no matter our talents, y es algo que no importa nuestros talentos, it's something that we have to do. Es algo que tenemos que hacer. So today, así que hoy, I set up 5 steps. Tome 5 pasos to help you para ayudarlos with this timeless commission. Con esta comisión eterna. I got these steps in a little different manner. Yo tengo estos pasos en una forma diferente. God revealed these steps to me through a song. Dios me reveló estos pasos a mí por medio de una canción. For those who know me more, para better, eso de ustedes que me conocen mucho, you know I like to listen to rock music. Saben que me gusta escuchar rock. It can be alternative. Puede ser alternativo. Punk. Or metal. O metal. Whatever it is, lo importa lo que sea, if it's Christian, si es cristiano, I love it. Lo amo. I listen to a lot of different music. Yo escucho diferentes canciones. But rock is my number one. Pero rock es mi número uno. Sometimes when I have difficult sleeping at night, a veces cuando no puedo dormir en la noche, I listen to rock music to help me sleep. Yo escucho rock para que me ayude a dormir. Some people don't understand it, but algunas personas I do no it. Lo entiende, pero yo sí. And they have some pretty good music too. Ellos tienen música muy buena. Like también. Some of the worship songs they sing up here. Una de las canciones que cantan aquí de they adoración. Have heavy metal versions of them. Ellos it's tienen awesome. Formas de metal de esa misma manera. I remember a few years back when I was in high school. Yo me recuerdo hace unos cuantos años cuando estaba en high school. I got in trouble in school. Me metí en problemas en la escuela. And then instead of grounding me, y en vez de ponerme de castigo, my father said I can't listen to rock music. Mi papá me dijo que no podía escuchar rock music. For like a month. Por como un mes. I can go out. Yo no podía salir. Yo puedo salir. I can watch TV. Yo podía ver televisión. Listen to other music. Yo podía escuchar otra música. Just not rock. Pero no rock. That was the worst thing in the world for eso me. Fue lo peor del like, mundo para mí. I'm not going to lie to you. No le voy a mentir. There was like 2 nights hubieron como 2 noches that I cried. Que yo lloré. Because I wanted to listen to rock. Porque yo quería escuchar rock. And I made it worse on myself. Y yo lo hice peor a mí mismo. Every single day. Porque cada día. I would go on a website. Yo iba a una página de internet. Look at the rock bands. Miraba las bandas see rock. What new albums came out. Miraba los nuevos álbumes que find sacaron. New bands. Buscaba nuevas and bandas. And not be able to listen to pero them. No la podía escuchar. It was horrible. Fue horrible. But yeah, I really like rock music. Pero a mí en realidad me encanta la música. And there rock. Was one day that I was listening to some music. Y un día que estaba escuchando música. And then a song came up. Y una canción salió that I never heard before. Que nunca había escuchado antes. And then when the guy starts to scream the first verse. Y cuando el muchacho empieza a gritar el primer verso. I got so lost yo and me confused. Perdí tanto y me confundí tanto. Because he like said it so fast and so like deep. Porque él lo dijo tan rápido y tan I had profundo, no idea what he said. Que yo no tenía idea de lo que so I looked diciendo. Up the words. Así que yo busqué la letra. And it's one of the best lyrics I've ever heard in a song. Y es una de las mejores letras que había escuchado en una canción. The song is called Shekinah. La canción se llama Shekinah. So the first thing I did is y la primera cosa que hice fue Google Shekinah. Busqué la definición de Shekinah. And Shekinah, Shekinah is the dwelling or the manifestation of the divine presence of God. Es la gloria divina de la gloria divina de la presencia de Dios. So God's glory coming down on earth. Viene siendo la gloria de Dios bajando hacia nosotros. So I'm like, wow. Digo yo, wow. This song is already amazing. Ya esta canción es maravillosa. So I went and started looking through the words. Así que yo busqué por las letras. And then the first verse says, y el primero verso dice, as the days of the old, the glory fills the temple of the Lord. Como en los tiempos de los viejos, la gloria llena el templo del Señor. And I heard that, I'm like, oh wow, that sounds pretty cool. Y yo escuché eso, que yo, wow, eso suena bien heavy. So then I wanted to know what he means like of the days of the old, like what is he referring to? Yo quería saber a qué él se refería cuando decía los tiempos viejos. And then he was referring to in 2 Chronicles. Y él se estaba refiriendo en 2 de Crónicos. Chapter 7. Capítulo 7. Verses 1, 2, and 3. Del versículo 1 al 3. And it's talking about Solomon providing a sacrifice to God. Y él estaba hablando de Salomón proveyendo sacrificio a Dios. And it says, for when Solomon finished praying, fire came down from heaven and consumed the burnt offering and the other sacrifices.
Cuando Salomón terminó de orar, descendió fuego del cielo y consumió el holocausto y los sacrificios, y la gloria del Señor llenó el templo. And the Lord's glory filled the temple. Y la gloria del Señor llenó el templo. The priest couldn't go into the Lord's temple because the Lord's glory has filled the temple. Tan lleno de su gloria estaba el templo que los sacerdotes no podían entrar en él. Another version says, otra versión dice, the glory was so dense that the priest could not get in. La gloria estaba tan densa que el los sacerdotes no podían entrar. God so filled the temple that there was no room for the priest. Dios llenó tanto el templo que no había lugar para los sacerdotes. And then verse 3 says, when all the Israelites saw the fire come down and the Lord's glory on the temple, they knelt down with their faces on the pavement. They worshipped and praised the Lord by saying, He is good, His mercy endures forever. Y el versículo 3 dice, al ver los israelitas que el fuego descendía y que la gloria del Señor se posaba sobre el templo, cayeron de rodillas y postrándose rostro en tierra, alabaron al Señor diciendo, Él es bueno, su gran amor perdura para siempre. And when I read that, I was amazed. Y cuando yo leí eso, yo estaba maravillado. Because God's glory. Porque la gloria de Dios. All right, so let's say this is the temple. Vamos a decir que este es el templo. And all you guys are outside. Y todos ustedes están afuera. And it's right now it's me, Jen, and the worship team. Y ahora somos él, yo y el grupo de adoración. And we are providing a sacrifice for God. Y estamos proveyendo sacrificio para Dios. His glory comes down. La gloria de Dios cae. And you try to walk through those doors. Y ustedes tratan de entrar por esas puertas. And you couldn't get in. Y no pueden entrar. Because his presence, porque su presencia, was so thick. Estaba tan profunda. It was so real. Era tan real. That you couldn't get in. Que no podían entrar. So what this song is saying. Así que lo que esta canción está just diciendo. Just like the days in the old. Es que como en los tiempos viejos. Just like that time in 2 Chronicles. Como ese tiempo en Segunda de Crónicas. His glory. Su gloria. Fills the temple now. Llena el templo ahora. It's the same God. Es el mismo Dios. The same presence. La misma presencia. But a different time. Pero un diferente tiempo. He is a timeless God. Es un Dios eterno. That no matter what time. Que no importa qué tiempo. His glory fills the temple. Su gloria llena el templo. And I'm like, wow. Y digo yo, wow. That's amazing. Eso es maravilloso. I want to go to church now. Yo quiero ir a la iglesia and ahora. Just sit there. Y sentarme. And just be like, God, fill this temple up. Y decirle, Dios, llena este templo. And then the next part of the verse. Y la próxima parte del verso. Really surprised me. Y realmente me inspira. It hit me. Me dio. It says, we are your temple. Dice, somos tu templo. So, as the days in the old, the glory fills the temple of the Lord, we are your temple. Como en los tiempos viejos, la gloria llena el templo del Señor. Somos tu templo. So, what this song is trying to tell us in that first verse, así que lo que esta canción quiere decir en el primer verso, is that we, as temple of God, es que nosotros, como templos de Dios, have the ability, tenemos la habilidad, to be filled, de ser llenados, with His Shekinah glory, con la gloria de Shekinah, like it was in Chronicles, como fue en Chronicles, that it's so dense, que era tan densa, that nothing else can fit, que nada más cabía. And that is step one. Y ese es el primer paso. Understand, entender, that you are the temple, que eres el templo. In 1 Corinthians, en Primera de Corintios, chapter 3, capítulo 3, verse 16 and 17, versículo 16 al 17, you realize, don't you, that you are the temple of God, and God Himself is present in you? No one will get by with vandalizing God's temple. You can be sure of that. God's temple is sacred, and you, remember, are that temple. Dice, ¿no saben que ustedes son el templo de Dios y que el Espíritu de Dios habita en ustedes? Si alguno destruye el templo de Dios, él mismo será destruido por Dios, porque el templo de Dios es sagrado, y ustedes son ese templo. So what this is saying, lo que eso está diciendo, that we are the temple. Que nosotros somos el not templo. Just a song is saying that, no solamente la canción but lo está the Bible diciendo. Pero la Biblia is telling us nos está diciendo that we are each que nosotros cada uno temples of God, somos templos de Dios, and that no one y que nadie or nothing y nada can vandalize puede destruir that temple. Ese templo. But pero it's up to you depende de ti if that happens or not. Si eso pasa o no. You have to make sure tienen que saber that you let His glory fill you que deje que su gloria lo llene. To the point that nothing else can get in. Hasta el punto que nada más cabe. The point that when people try to get in and disrupt the temple, hasta el punto que cuando las personas tratan de entrar y destruir ese templo, it can't fit because of how much God's glory. No pueden caber porque tan grande la gloria de Dios es. Because His presence is so thick porque inside of you. Porque su presencia está tan dentro de ti. And then that brings me to step two. Y eso me lleva al segundo paso. Another part of the song says, otra parte de la canción dice, come now, take your place, Lord. Ven ahora y toma tu lugar, Dios. Bring forth new winds of change. Trae nuevos vientos de cambio. Set our lives ablaze with fire. Enciende nuestras vidas en llamas. Bring down your heavenly rain. Trae tu gloria, tu lluvia. Come rain here, Holy Spirit. Ven llueve aquí, Espíritu Santo. Bring forth a storm of change. Trae un cambio de un viento de cambio. Set our tongues ablaze with fire. Enciende nuestras lenguas en llamas. Bring down your heavenly glory. Trae tu gloria celestial. And step two.
Paso número dos. Is embrace the change. Es abrazar el cambio. In this song, en esta canción, he's crying out to God saying, él está gritando a Dios diciéndole, bring forth new winds of change. Trae nuevos vientos de cambio. And set my life ablaze with fire. Y pon nuestras vidas en llamas. So what it's saying, y lo que él está is diciendo, that my old life, es que mi vida, vida anterior, the dirty part of me, las partes sucias de mí, I want you to change it. Yo quiero que las cambies. I want you to rain down on me. Yo quiero que lluevas en mí. And wash it all away. Y que los muevas de ahí. And the things that don't get washed away, y las cosas que no se puedan quitar, I want you to send your holy fire. Yo quiero que mandes tu fuego, consume me, y que me consumas, and let me be in your presence. Y déjame estar en tu presencia. And the reason that we have to change, y la razón por la cual tenemos que cambiar, is in 2 Corinthians, es en 2 de Corintios, chapter 6, capítulo 6, verse 14 through 18. Versículo 14 a 18. Says, don't become partners with those who reject God. Dice, no formen junta con los incrédulos. How can you make a partnership out of right and wrong? ¿Qué tienen en común la justicia y la maldad? That's not a partnership. Eso no es una junta. That's war. Eso es guerra. Is light best friends with dark? ¿Será la luz mejor amigo de la oscuridad? Does Christ go strolling around with the devil? ¿Qué armonía tiene Cristo con el diablo? Do trust and mistrust hold hands? ¿Qué tienen en común un creyente con un incrédulo? Who would think of setting up a pagan idol in God's holy temple? ¿En qué concuerdan el templo de Dios y los ídolos? And that's exactly what we are. Y eso somos lo que somos. Each of us are a temple. Cada uno somos templos. In which God lives. En el cual Dios habita. God himself put it this way. Dios lo hizo de esta manera. I will live in them. Yo viviré en ellos. Move into them. Moveré a ellos. I'll be their God. Yo seré su Dios. And they'll be my people. Y ellos serán mis personas. So leave the corruption. Así que dejen la corrupción. And compromise. Y comprométanse. Leave it for good. Déjalo entero. So right here is telling us, aquí nos está diciendo, that God said, que Dios dice, he wants to be your God. Que él quiere ser tu Dios. He wants you to be his people. Él quiere que ustedes sean su pueblo. But in order for that to happen, pero para que eso pueda pasar, you have to leave all corruption behind. Tienen que dejar atrás toda corrupción. You have to leave all the disgusting things inside of you tienen behind. Que dejar todas esas cosas que no sirven dentro de ustedes afuera. The unforgiveness. No perdonar. The hatred. Todo el odio. The mistrust. Toda la falta de confianza. The jealousy. Los celos. All of that. Todo eso. You have to leave it behind. Tienen que dejarlo and atrás. You have to compromise. Tienen que comprometerse. To stay with the good. Para quedarse con lo bueno. And all those other things. Y todas esas cosas. You leave them forever. Déjanlo por siempre. Because they cannot be both. Porque no pueden ser There's los only dos. Only one or the other. Hay o una o la otra. Light or dark. La luz o la oscuridad. Trust or mistrust. El confiar o no confiar. You have to be filled fully. Tienen que ser lleno completamente. With God's presence. Con la presencia de Dios. Just like Jesus did. Como Jesús hizo. Like in the song earlier, como en la canción más he said, show me your glory. Decía, enséñame tu I want to walk in your presence. Yo quiero caminar en tu presencia. And that's the same attitude we have to have. Y esa es la misma actitud que debemos tener. Show me your glory. Dios, enséñame fill tu me gloria. Up with your glory. Lléname con tu gloria. Just like Jesus was. Como Jesús fue. Jesus, he was filled él fue llenado to the top of God's glory. Hasta lo máximo de la gloria there was room de Dios. For anything else. No había lugar para nada there más. Was no room for nothing else. No había lugar para nada and más. Look at the amazing things he did. Y miran todas las cosas maravillosas look how much glory he gave to God. Mira cuánta gloria le dio a Dios. And that's the same thing we have to do. Y eso es lo mismo que debemos hacer. And that brings me to the third step. Y eso me lleva al tercer paso. And another verse says, otro verso dice, this burning deep inside my heart, these lips adorned with praise, my hands raised in worship, lost in the wonder of your ways. El quemar dentro de mi corazón, mis labios se adornan con alabanza, mis manos levantadas para adorar y perderme en las maravillas de tus formas. And that's step three. Y ese es el paso número tres. Worship. Adoración. Worship is extremely important. Adoración es muy importante. In the verse of 2 Chronicles, en segundo de Crónicas, when it talked about the Holy Spirit filling the temple, cuando estaba hablando del Espíritu Santo que llenó el templo, the priests saw the glory, los sacerdotes vieron la gloria, and they fell down, y ellos cayeron, and they worshiped and praised the Lord, y adoraron y alabaron al Señor, and they said, He is good, diciendo que Él es bueno, and His mercy endures forever, y su gran amor perdura para so siempre. So if those así que si esos who saw the glory que vieron la gloria filled the temple, en el templo, but could not be part of it, pero no pudieron ser parte, fell down to their knees in worship, se cayeron a sus rodillas y alabaron, why can't we, cuanto más nosotros, that the glory que la gloria falls inside of us, está dentro de nosotros, how come we que cuanto más nosotros are afraid to worship, tenemos miedo de adorar, how come we are afraid to lift our hands, porque nosotros tenemos miedo de levantar nuestras manos, how come manos? We are afraid to cry, porque tenemos miedo de llorar, how come we are afraid to sing, porque tenemos miedo de cantar, we think, pensamos, oh, I don't want to sing so loud because these people might hear me. Oh, yo no quiero cantar muy alto porque no quiero que esas personas me escuchen. I really hate when Josh puts the music down and we sing.
Yo odio cuando Josué baja la música y nosotros cantamos. Because then people next to me would hear me sing. Porque después las personas alrededor mío me escuchan cantar y la música no me puede cubrir. But I just want to let you guys know something. Pero quiero dejarles saber algo. If I'm next to you, si yo estoy al lado tuyo, and I'm worshiping, y yo estoy adorando, I don't care about you singing. A mí no me importa de que tú cantes. I don't want to hear your voice. Yo no quiero escuchar tu voz. The reason I'm worshiping, la razón por la cual yo estoy adorando, is to hear God's voice. Es para escuchar la voz I'm de trying Dios. To tune into His frequency. Yo estoy tratando de estar en su frecuencia. Not yours. No la tuya. And don't worry, you won't distract me. Y no te preocupes que no me vas I a know what I came here for. Yo sé para qué yo and vine. It's to worship God. Y fue para adorar a Dios. A pastor John Gray said, pastor, el pastor John Gray dice, worship is the alarm clock of heaven. La adoración es la alarma del cielo. And if you want heaven to wake up on your behalf, y si quieren que el cielo se levante para ti, you have to worship. Necesitas adorar. And then that makes me ask a question. Y eso me hace hacer la pregunta. Why are we not worshiping? ¿Por qué no estamos adorando? Don't we want His holy glory to fill us? ¿Es que no queremos su gloria que nos llene? We're singing, show me your glory. Cantamos, enséñame tu gloria. But is that what we really want? ¿Pero en realidad eso es lo que queremos? Are we just singing it because it's up on the screen? ¿O lo estamos cantando porque está en las pantallas? Or is it because that's our desire? ¿O será porque ese es nuestro deseo? Some people sing these songs. Algunas personas cantan esas canciones. Because that's just what they're singing here. Porque eso es lo que cantamos because aquí. The people up front are singing it. Porque las personas adelante las están so cantando. I have to sing it. Así que yo lo tengo que cantar. These people up front. Esas personas aquí adelante. They're here just to lead you into worship. Ellos están aquí para llevarte hacia la adoración. That if you're not really sure what to do, que si no estás seguro de qué hacer, they're showing you. Ellos te están enseñando. But worship, pero adoración, is an individual thing. Es algo individual. It's a thing between you and God. Es algo de ti y Dios. That's if these people up front, si esas personas aquí adelante, are showing you how to use a phone, te están enseñando a usar un teléfono, how to make a call, cómo hacer una llamada. But the call that you make, pero la llamada que tú it's hagas, your call, es tu llamada, for you to talk to para God, tú hablar con Dios, but not them, pero no ellos, talking to God for you, hablando Dios. This is not a call on speakerphone no es una llamada que that these speaker, people hear you. Que todo el mundo te puedan escuchar. You have headphones on ustedes tienen audífonos, and you're in a corner away from everybody y estás else en una esquina, lejos de having todas that las one-on-one personas, conversation with God. Teniendo una conversación de uno that's a uno what con worship Dios. Is. Eso es lo que es la adoración. And we have to get into worship y tenemos que entrar a la adoración. If we really want this commission to work. Si queremos que esta comisión if trabaje. We want God to work on our behalf, si queremos que Dios trabaje para nosotros, we have to worship. Necesitamos we have adorar. To let Him know, necesitamos God, saber. Here I am. Que aquí estamos. I'm available for you. Estoy disponible para use ti. Me úsame and fill me up. Y lléname. There's this song of another rock band. Esta es una canción de otra rock band. And the song is called Lost in You. Y la canción se llama Perdido and en it ti. Says, I'm lost in you. Y dice, estoy perdido en ti. Everywhere I turn, para todo lugar que yo I'm voy, lost in you. Estoy perdido I en could ti. Spend my life yo puedo pasar mi vida entera lost in you. Perdido en and ti. That is like I love that song. Y yo amo esa canción. Because it's not a loss that you're scared. Porque no es una perdición en la cual tienes miedo o estás confundido. But it's a loss that everywhere you go, pero es una perdición que en cualquier lugar que estés, God's presence. Tú ves la presencia everywhere de Dios. You go, para todo lugar que vayas, you see His glory, ves la gloria de His Dios. Mercy, su misericordia, His favor, su favor, and His grace, y su gracia, and His love, y su amor. And that's the type of loss I want to be. Y así es que yo me quiero perder. I want to be like, I'm lost, yo quiero decir, estoy perdido, and I never want to find my way. Pero nunca quiero encontrar I want to stay lost in you forever. Me quiero quedar perdido en ti para that siempre. No matter where I go, que no importa dónde vaya, you will always be there. Tú siempre estarás I don't want to find an end to your love. Yo no quiero encontrar final a tu I just want to keep finding more and more. Yo quiero seguir encontrando más day y by más, day. Día tras día. So that's step three. Y ese es el paso número tres. Worship. Adoración. So the next one. El próximo. Is this hunger has taken over my life. This thirst for heavenly ways. These eyes are filled with vision. This heart is your dwelling place. Dice, esta hambre está tomando control de mi vida. La sed por los caminos del cielo. Estos ojos llenos de visiones, este corazón permaneciendo en ti. And step four is, y el paso número cuatro es cook creative. Cocinar creativamente. Cook creative. Cocinar creativamente. The reason I say that, la razón por la cual is digo eso, in this verse is saying, es porque en este versículo está diciendo, this hunger is taking over my life. En este verso dice que esta this hambre está tomando sobre mi vida. For heavenly ways. Esta sed de ver las so formas like del cielo. This yearning to be more of with God, more like God. Este es como ese querer de ser más como Dios. To do His will. De hacer su voluntad. To do what He wants. De hacer lo que Él quiere que hagamos. And you have to want it. Y quieres realmente quererlo. You can't just like, okay, I'll take it. No puedes decir, oh, yo lo cojo. It's there, I'll take it. Está ahí, yo but lo cojo. But you have to develop this hunger. Pero tienen que tener esta you have hambre. To read His word. Tienen que leer su palabra. See how amazing it is. Ver qué tan maravilloso feel His glory. Sentir su gloria. And say, I don't want to stop. Y decir, yo no quiero I parar. Want to be in this forever. Yo quiero estar en esto I por want siempre. More. Yo quiero más. I need more. Necesito más. And then you have to have this hunger. Tienes que tener esta not only hambre, to feed yourself, no solamente para liberarte a ti mismo, others, a darte a ti mismo, pero a darle a los otros. That is what we are called to do. Porque para eso fuimos llamados. That no matter what
your calling is, que no importa cuál sea tu no llamado, matter what your gift is, no importa cuál sea tu talento, you feed the other people. Le das a las otras personas. But don't be afraid to get creative. Pero no tengas miedo de ponerte creativo. Because you serve a creative God. Porque tienes un, sirves a un Dios creativo. How many know you serve a creative ¿Cuántos God? ¿Cuántos de ustedes saben que sirven a un Dios creativo? God, Dios, He created, Él creó, you, a ti, and me, y a mí. And if you look around, y si miren alrededor, none of us really look the same. Ninguno de nosotros nos vemos iguales. We have a couple of twins here, but they don't. I didn't even know they were twins. They Tenemos don't even gemelos look like. Aquí, pero yo ni siquiera sabía que eran gemelos. And God makes everyone unique. Pero Dios hace cada una persona única. When Jesus was here, cuando Jesús estaba aquí, if you read your Bible, si ustedes leen su Biblia, he was creative. Él fue creativo. There was a blind guy. Había un hombre ciego. And instead of Jesus saying, y en vez de Jesús decir, eyes open up. Ojos ábrense, which he could have done. Que lo hubiera podido he decir. Took some dirt. Él cogió lodo, he spit in it. Escupió lodo, and put it on the dude's eyes. Y se lo puso en los ojos. That's creative. Eso es creativo. Instead of just saying, en vez de decir, open up. Abre. He's like, all right, hold él up. Dijo, espérate. Wait, there's some of donkey poop. Let me take that one. Eso tiene un poco de... Spit on it. Lo put it on your eyes, en los ojos, and then the guy washed it, and he can see. Y después el hombre se lo va a los That's ojos a y different ver. Way of doing things. Eso es una forma diferente Another de hacer one, las cosas. Otra cosa. There was a guy who couldn't speak. Hubo un hombre que no podía hablar. And then this is what Jesus does. Y eso es lo que Jesús le dice. And I read that. I'm like, what? Yo leí eso que yo qué? No. Like, why would you do that? ¿Por qué vas a hacer eso? Like, but that's Jesus. Pero ese es Jesús. He has a different way of doing things. Él tiene una manera diferente he is a de hacer creative cosas. God. Él es un Dios creativo. When he sent the disciples out, cuando él mandó a los discípulos, he said, go ahead, I'll meet you there. Él dijo, vayan, y yo los encontraré allá. Instead of going on a boat, y en vez de irse en un bote, he decided to walk on water. Él decidió caminar en el in agua. The middle of a storm. En el medio de una tormenta. People normally just see him walking on water. Todo el mundo lo ve caminando but en el agua. But if you think of a storm, pero si ustedes the oceans en un tormenta, are closing up on him. El océano se están cerrando. Opening up and things are just hitting him, y las cosas and he's just walking. He's just y él like, está caminando. Is that you guys? ¿Esos son ustedes? Why are you guys scared? ¿Por qué tienen miedo? I said you were going to get from here to there. Yo dije que iban a llegar de aquí allá. Yeah, there's a storm here. Sí, hay una tormenta. But aquí. You don't trust my word. Pero no confían en mi palabra. I said you're going to get there. Yo dije que vas a llegar allí. You're going to get there. Vas a llegar. So he's a creative God. Así que él es un Dios creativo. And if that same God, y si ese mismo Dios, is timeless, es el Dios eterno, then that means he's the same God inside of us. Eso significa que él es el mismo Dios so que está dentro have that de creativity nosotros. Así que tenemos esa creatividad inside of us. Adentro de nosotros. I was listening to a sermon of T.D. Jakes. Escuchando un sermón de T.D. Jakes about creativity. Que se trataba de creatividad. And then I don't know if you guys have seen the optical illusion that is two faces facing each other and then in the middle it forms like a lamp or like a cup. Yo no sé si ustedes han visto esa ilusión de dos caras que se están mirando y en el medio se forma una base. And he put that image up on the screen. Y él puso esa imagen en la pantalla. And he asked the people what they saw. En la proyección él le preguntó a las personas que ellos vieron. And some people said two faces. Muchas personas dijeron dos caras. Some people said a face, a vase. Otras personas dijeron una base. And he asked them how many see both. Y él le preguntó cuántos de ustedes ven some botes. Some people raised their hands. Algunas personas levantaron and sus he manos. Says, for those who only seen one. Para ustedes que nada más vieron uno. The more that you look at it. Mientras más miras. Do you see both now? ¿Ves los dos ahora? And then they said yes. Y ellos dijeron que sí. And then he said something that was amazing. Y él dijo algo que fue maravilloso. He said, if you start to look at your life, dice, si empiezas a mirar if you continue tu vida, to stare at your life, y sigues mirando tu vida, what else would you see? ¿Qué más vas a ver? If you continue to look at your church, si sigues mirando tu iglesia, what else would you see? ¿Qué más vas a ver? If you start looking at your family, si empiezas a ver a tu familia, what else would you see? ¿Qué más vas a ver? If you look at your gift, si miran sus talentos, at your calling, y sus llamados, what else would you see? ¿Qué más vas a ver? Would you just see the original? ¿Vas a ver lo original? Or would you see the creative? ¿O vas a ver lo creativo? If God giving you the power to heal, si Dios te dio el poder de sanar, would you just see the normal hope? Pray for you healing, vas a ver solamente lo normal de orar or the creative healing of healing somebody with your shadow. Por la salud o algo creativo como sanar a alguien solamente con su sombra. So I dare you guys. Así que yo los reto. To stare at your life. A que miren sus vidas. And see what else is there. Y miren qué más hay ahí. Have you ever heard of those people who say? Ustedes han escuchado de esas personas que dicen. Those preachers who said, I didn't think I was going to be a preacher. Esos predicadores que dijeron, yo no pensaba que yo iba a I ser predicador. I never saw that. Yo nunca vi eso. Someone told me though. Alguien me dijo. When I was little. Cuando yo estaba chiquito. You look like a pastor. Tú te pareces un pastor. I see a pastor in you. Yo veo un pastor en ti. Those are the type of people. Esos son los tipos de personas. That are staring at your life. Que están viendo tu vida. And they start to see what's there. Y están viendo dentro de ti. And that's good and all.
Y eso es bueno y todo. But I prefer Pero yo prefiero to see more in myself ver más en mí mismo than what people see in me. De lo que las otras personas I'm ven tired en of people saying, yo estoy cansado de las personas diciendo, I see you doing big things. Yo te veo haciendo cosas grandes. I see you doing amazing things. Yo te veo haciendo cosas maravillosas. And me just walking around. Y yo simplemente I'm caminando. Not that special. Yo no soy tan especial. I can sing, I guess. Yo puedo cantar, yo But creo. That person sings better than me. Pero la otra persona canta mejor I'm que not, yo. I'm not good at writing music. Yo no soy bueno en escribir I'm música. Not good at public speaking. Yo no soy bueno hablar en público. I can't do that. Yo no puedo hacer eso. No, you're crazy. Tú estás loco. And that's like one of the worst things in the world. Y eso es una de las peores cosas del mundo. Because we have so much potential. Porque tiene tanto potencial. And we refuse to see it. Y nosotros rodamos It's not that we don't see it. No es que no lo vemos. It's that we don't refuse to see it. Es que no lo queremos ver. Me. Yo, for example, un ejemplo. My dad always told me that to preach. Mi papá siempre me había dicho que predique. He said I'm a good speaker. Él dijo que yo hablo bien. But me, pero yo, to this day, hasta este I'm día, still terrified yo tengo to speak in front of miedo people. De hablar en frente de las personas. When I started, well, not even when I, well, like last semester when I was in college. El último semestre cuando yo estaba en la universidad. That was my third year. Ese fue mi tercer año. And then I went to a new class. Y yo fui a una clase nueva. And the teacher said. Y la maestra dijo. All right, we're gonna go around the room. Vamos a ir alrededor de la habitación. Everyone's gonna say their name. Todo el mundo va a decir su nombre. And why they took this course. Y por qué tomaron esta clase. She started over here. Ella empezó aquí. I was all the way over here. Entonces yo estaba aquí. And my heart lado. Started beating like crazy. Y mi corazón empezaba a beber como sweating. Loco. Yo estaba sudando. I started thinking of what I was gonna say. Yo estaba pensando lo que iba a decir. I wasn't even speaking and my voice was squeaking. Yo ni siquiera already. Estaba hablando y ya mi voz estaba I was just nervous. Yo estaba nervioso. I'm like, oh my God. Digo, Dios, I hate this. Odio esto. I should try to go to the bathroom. Yo tengo que tratar when de ir al baño. It's next to my turn. Porque va a ser mi turno. But wait, what if I come back and then they say, oh, you left, so what are you here for? And I'm standing in front of the class. Pero que si me voy, I get nervous. Y me dicen que me fui, que tengo que ir, me ponen enfrente de la clase, me pongo nervioso. I get nervous. Me pongo nervioso. But then I start to look inside myself. Pero después empecé a mirar dentro de mí and I say, God, digo, yo, Dios, doesn't make mistakes. No hace errores. If he put me to preach, si él me puso a mí a predicar, no matter what I can see as my fault, no importa lo que yo pueda decir que no es matter mi, how nervous I am, no importa qué tan nervioso esté, that's what God called me to do. Eso fue lo que Dios me llamó and that's a hacer. What I'm going to do. Y eso es lo que voy a hacer. Because his power is inside of me. Porque su poder está dentro de mí. Jesus had his power inside of him. Jesús tenía su poder adentro de él. And look how he walked. Y miren cómo él caminó. And he talked. Y habló. When he was 12, cuando él tenía 12 he was años, speaking to people él estaba hablando con personas. Imagine me. Imagínate a mí. I'm 20. Yo tengo 20 I've been here a bunch of times before. He estado aquí muchas veces antes. And I'm still going to be nervous. Y todavía voy a estar I'm still nervioso. Gonna be like, I don't know if I want to preach. I'm scared. Todavía voy a decir, yo no sé si quiero predicar. Tengo miedo. People are looking at me. Las personas me están mirando. I haven't lost weight. Yo no he perdido peso. I don't want to go up there. Yo no quiero ir allá arriba. Like, really? Pero en realidad, I have to look inside myself. Yo tengo que mirar dentro de mí and mismo say, God y decir, Dios has ordained me. Me ha ordenado as a preacher. Como un predicador. Why am I going to go against God's will? ¿Por qué voy a ir a fuera de la voluntad de me Dios. Against God. Yo contra Dios. Who's gonna win? ¿Quién va a ganar? Like really? En realidad. God has called each of you. Dios está llamando a cada uno de to ustedes do something. Para hacer algo. And if you are not sure what it is, si ustedes no saben lo que es, just look at your life. Simplemente miren sus look vidas. At what you like. Miren a lo que les gusta hacer. Look at what breaks your heart. Miren a lo que hace que su corazón quiere and hacer. Then that's where you find your calling. Y ahí es que van a encontrar su llamado. There's a song. Y hay una canción. And then he says, ¿en qué dice? Lord, break my heart with what breaks yours. Dios, rompe mi corazón antes de que te rompa el tuyo. And that is an amazing prayer. Y eso es una oración maravillosa. To break my heart que rompas mi with corazón what breaks yours. Antes de que te rompa what el makes tuyo. You sad, lo que te hace a ti triste, I want that to make me sad. Yo quiero que me lo haga a mí triste. I want to be able not to sleep at night. Yo quiero poder no dormir en la noche. Thinking, oh my goodness. Pensando, wow. There's people that haven't heard the word of God. Hay personas que no han escuchado la palabra de Dios. There's people that haven't heard the word of God. Hay personas que no han escuchado people la palabra school, de Dios. Personas en mi escuela, in my job, en mi trabajo, in my neighborhood, en mi vecindad, in my family, en mi familia. There's people that haven't heard his name. Hay personas que no han escuchado su nombre. How can I be here just sitting here? ¿Cómo puedo estar simplemente sentado and aquí? We have to be afraid not of what people are going to say, y tenemos que tener miedo, no de lo que las personas van a decir, but of the time pero and the talent tiempos, that we waste by not saying anything. Los tiempos y el talento que gastamos por no decir nada. So don't be afraid, así que no tengan miedo, to get on the creative side de ponerse en el lado creativo of what God has put for you. De lo que Dios lo ha puesto a ustedes. Step 4. Paso número 4. Is wow, these lights are kind of bright. I can't even see anymore. It says it's the next part of the song. La próxima parte oh, de no, la canción. No, that was step 4. My bad. Step 5. Paso número 5. It says, "Bring away the darkness of sin. Fill these hands with seeds of truth. Show the path, and I will follow. Let your spirit lead me through. You made these hands. Now take these hands, Lord. Fill these hands, Lord. Fill these hands with seeds of truth." Y dice, quita la oscuridad del pecado. Llena estas manos con semillas de verdad.
Enséñanos el camino y yo seguiré. Deja que tu espíritu me guíe. Hiciste estas manos. Ahora toma estas manos y llena estas manos. Llena estas manos con la semilla de verdad. And that's step five. Y ese es el paso número cinco. Spread the seeds. Tienen que germinar las semillas. We have to pray to God. Tienen que pedirle a Dios. Lord, you made me. Que tú me, Dios, tú me has creado. I am your creation. Yo soy tu creación. And you didn't make me just to make me. Y no me hiciste simplemente para hacerme. Because there's already plenty of people here on Porque earth. Ya hay demasiadas personas en la tierra. But you made me for a reason. Pero me hiciste por una razón. You made me for a purpose. Me hiciste por un propósito. So Lord, take me. Así que Dios, tómame. And fill me up with your truth. Y lléname de tu verdad. Fill me up with your glory. Lléname de tu gloria. And help me follow you. Y ayúdame a seguirte. It says, show me the path. Dice, enséñame el camino. And I will follow. Y yo seguiré. Let your spirit. Deja que tu espíritu. Lead me through. Me guíe. Let me follow you forever. Déjame seguirte por siempre. I may be lost in you. Yo podré estar perdido en but ti. You know where you're taking me. Pero tú sabes dónde me vas I a llevar. I may not know. Yo de quizás no but sé. As long as I'm with you. Pero sabiendo que estoy contigo. I'm doing all right. Yo estoy bien. I'm good. Yo estoy bien. I have these seeds in my hands. Yo tengo esas semillas en mis manos. And now while I follow you. Y mientras te sigo. You will show me. Tú me enseñarás. Where to plant them. A dónde tengo que plantarlas. You will show me. Tú me enseñarás. Who needs you. Quién te necesita. You will show me. Tú me enseñarás. How to plant them. Cómo plantarlas. I may not understand. De quizás yo no entienda. I may not think it's going to grow there. De quizás no piense que I may say God is too cold. De quizás yo Dios está demasiado frío. But you know what you're doing. Pero tú sabes lo que haces. You are God. Tú eres Dios. I may not understand. Yo de quizás no entiendo. But my job is not to understand. Pero mi trabajo no es entender. My job is just to plant the seed. Mi trabajo es plantar las and semillas. Let you do the rest. Y dejar que tú hagas el resto. That is the five steps. Esos son los cinco pasos. Understand that you are the temple. Entendiendo que tú eres el templo. Embrace the change. Abrazar el cambio. Worship. Adorar. Cook creative. Cocinar creativamente. And spread the seeds. Y compartir las semillas. You have to trust God. Tienen que confiar en Dios. To just do it. Para que él lo haga. The last part of the song la última parte de la canción says four words. Dice cuatro palabras. It says glory, dice gloria, fire, fuego, power, poder, Shekinah. Glory, gloria, fire, fuego, power, poder, and Shekinah. Shekinah. What I believe, lo que yo creo, or what I took from this, o lo que yo tomé de esto, is that that is a prayer. Es que esa es una adoración, una oración. And that is the definition y esa es la definición of Shekinah. Shekinah. Glory. Gloria. His glory coming down. Su gloria bajar. Filling you up. Y llenar. So dense. Tan denso. That there's no room for anything else. Que no hay lugar para nada más. Fire. Fuego. The all-consuming fire. El fuego. That burns away your sins. Que quema tus pecados. And gives you that burning desire. Él te da ese deseo. To do his will. De hacer su voluntad. To do what he wants for you. De hacer lo que quiere para ti. And power. Y poder. The power to do. El poder para hacer what he has commanded you to lo do que él te ha mandado hacer, to plant those seeds para plantar esas semillas, and continue to plant them y continuar plantando. You've planted there has plantado ahí, and those people threw the seeds out y esas personas botaron las semillas. Then you go again entonces vas de nuevo. And then after a while y después de un rato, your back starts hurting tu espalda te duele, from being bent over de estar volteado, digging a hole haciendo hoyos, and planting the seed y plantando las semillas. And then you feel like there's no point y después piensas que no hay punto. You feel like giving up. Piensa, te quieres rendir. And you just don't know what to do anymore. Y no sabes qué hacer ya. That is the power. Ese es el poder. That's when the power ahí es cuando es el poder comes into place. Viene el lugar. Where he gives you the strength cuando él te da la fuerza to get back up again de levantarte de nuevo and keep going. Y seguir. To go down para que vuelvas y te bajes and plant another seed. Y plantes otra semilla. And they spit it out. Y después, go again. You may not understand, de quizás no entiendes, but he is God. Pero él es Dios. Moses, Moisés, when he went to the Pharaoh, cuando él fue al faraón, he said, "Let my people go." Él dijo, "Deja mi pueblo ir." The Pharaoh said, "No." Y el faraón dijo que no. Moses said, "All right." Moisés dijo, "Okay." I'm gonna trust God. Voy a confiar en Dios. God did a sign. Dios hizo un signo. That he said, "Let my people go." Y él dijo, "Deja mi persona, mi pueblo ir." Y el faraón dijo que no. And this happened a few times. Y esto pasó unas cuantas veces. But Moses, pero Moisés, he was filled with God's glory. Él estaba lleno de la gloria he de had Dios. The burning passion él tenía la pasión que estaba quemando to do God's will. Y hacer la voluntad so de Dios. God gave him the power así que Dios le dio el poder to keep going, para mantenerse, to keep going no matter para what. Seguir haciéndolo, no importa and when he got the people out, y cuando él sacó, liberó al pueblo, he said, "I'm home free." Él dijo, "Estoy libre." We're walking by. Y estaba caminando. And they walked right into an ocean. Y ellos caminaron directamente a un océano. And then God gives him the creativity y Dios le da la creatividad and the power y el poder
touch the water with the staff. De tocar el agua con el la vara. And touch the water. Y tocar el agua. And the oceans split apart. Y los océanos se abrieron en mi That is the power of God. Ese es el poder de Dios. That was the power of God back then. Ese es el poder de Dios antes. That's the power of God right now. Ese es el poder de Dios ahora. And that's the power of God tomorrow. Y es el poder de Dios mañana. And that is the Shekinah glory. Y esa es la gloria de Shekinah. Glory. Gloria. Fire. Fuego. Power. Poder. Shekinah. Shekinah. Glory. Gloria. Fire. Fuego. Power. Poder. And Shekinah. Shekinah. Glory, Gloria, fire, fuego, power, poder, Shekinah. Shekinah. The glory comes down. La gloria baja. You're filled with the fire. Estás llenado de fuego. And you're filled with the power. Estás llenado de poder. That is the Shekinah. Esa es la Shekinah. And I want to ask you guys. Y quiero preguntarles, this is not an altar call. This is not an altar call. Una llamada al altar. But this is a call. Pero esto es un llamado. To ask those. Para preguntarles a esos. Who are willing to worship. Que están dispuestos a adorar. And be in communication with God. Y estar en comunicación con Dios. And be filled with His Shekinah glory. Lleno de la gloria de Shekinah. Who's willing to take these steps. Quien están dispuestos a tomar estos pasos. To go with Him. Para ir con Él. To this next level. A este próximo nivel. And if that's you. Y si ese eres tú. And you want to feel that dense presence. Y quieres sentir esa presencia. That holy densa, fire. Ese fuego I'll espiritual. Like for you guys to come up. Quisiera que pasen hacia adelante. And we're going to worship. Y vamos a adorar. And we're going to sing. Y vamos a cantar. Fill me. Lléname. With your glory. Con tu gloria. Show me your glory. Enséñame tu gloria. And not don't just sing it to sing it. Y no lo canten simplemente para cantar. If you're just going to sing it to sing it. Si solamente lo van a cantar para cantarlo. I'd rather you just have your head down and your mouth closed. Que postren sus rostros y que mantengan la boca. But if you're going to sing it. Pero si lo van a cantar. Mean it. Say God. I don't care who's next to me. No importa quién está al lado I don't mío. Care who's on stage. No importa quién está en el altar. I don't care if the light is on me. No me importa si la luz está dentro. God, show me your glory. Dios, enséñame tu Fill gloria. Me up with your glory. Lléname de tu gloria. Consume me with your fire. Consúmeme con tu fuego. And give me your power. Y dame tu poder. Let me show you your Shekinah glory. Déjame sentir tu gloria de Shekinah. Let's worship God. Let's worship God. Vamos a adorar a Dios. Lift up your voice. It doesn't matter who's next Sube to you. Sus voces.